Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, intay iba sa Levitico, Kapitulo 24, versikulo 19. Nudangran ti maysa a tao ti pada na a tao, lakaman na madlaeng tikas iti inaramid na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Imang, ayan jay Diyos nga ipapaalakan ka. Pasensya kayon, senyorita. Inlapas ko pa'y ngamin ti ipapaaramid ni madam. Umasidag ka man dito eh. Apay ka di, senyorita. Apay nga ngagtong pa kayo, senyorita. Kayat mo, taulitak pa'y iti bangir at pingping mo? Agunay kan! Ti Diyos nga ipapaalak! Uwan, senyorita. Mapanakon. Kasano dahi tuyat, Simon? Talaga amalugin ti negosyo tayo. Anya ti aramidan ta. Padasak man ti umasidag kadagiti amigo. Barang at damayat ngagpautang. Amudan amaluglog iti kumpanya tayo. Saan dalakit di akaya ti agpautang? Kas kumaka ni Peter. Amo nga da kwartana, ngam talaga asaan na akaya ti agpautang. No awan ti mayat ngagpautang. Ti panangisal data iti bangko iti balay tayo ti maudi nga opsyon ta. Ngam kasanon no malugil at ti kumpanya. Awanan ti sabalya pagpilyan karmi. Diyak mo't ipalubos amang rekeplatan ti kumpanya tayo. Patsya ka makabangon pa'y. Nulakit di taad da kwarta mausar. Mama, kasapulak ti kwarta. Mano ka di, iha? 10,000, mama. Pangusaram? Adala kayat ko agatangan. Amuyumot kanya kon. Diyak kayat ti paudi ija pagadanan. Adang min kursunadak agatangan na bag. Iha, mabalin ka di nga inton bigatan nga itid ko ti kwarta. Awan pa'y nga min cash ko ita. Okay, mama. Panagkunak. Nasken nga ibagamon ka ni Julia ti sasaadan tayo ita. Tapno mabawasan ti panaggasgastos na. Saan, Simon? Sigurado nga agliday, kat amang ano saan na nga ituloy ti panagadan na. Una, ngambitan kabailan nga ipaay dagiti kasapulan na. No kasapulan nga isaldamon iti bangko ti balay, tapno makabangon ti kumpanya, aramidem on. Diyak kayat nga agriga ti anak ta. Nairwam iti narangay a panagbiag. Marigatan lakit di nga agadjust. Ala, inton bigat. Aramidag ti kayat mo mapasamak. Ngamsakbay na. Padasag akasarita ni Peter akabsat mo. Barang malukoy ko apautangan na ta. Sige, Simon. Aramidam amin apabuspusan. Pangasim, Peter. Pautangan na kami kuman. Bayadak metla dagos apaman ang makabangon ti kumpanya. Pasensya kan, ngam awan maipautang ko kan ka. Isu ano siyak ti sika. Sakbay ang mailumlum kayo iti utang. Irekap mon ti kumpanyayo. Saan, Peter? Ado tirigat ko iti dayja kumpanya. Diyak kayat abasta agsaralatan. Ngam adon ti utang iyo. No kasapulan nga isaldak ti balay mi. Aramidak. Anya, amom ka di ti sasawam? Kasano, no agtultuloy ti panakalugi ti negosyo yo? Ay, diyak mo ti sawag. Di tamat siguro nga agsara ti kumpanya. Kat agabang kaminton. Anya, Talaga nga awan amom akatulong. Ipungot ka man ngan. Ay! Anay ka, senyorita! Di ipungot ti buko! Masaksakitan! Itay pa'y lang apinaplantsak kan ka ti uniform ko. Ngam aging gaita. Saan mo pa'y anaplantsa? Imo na ngamin ngayon na si kasok ni Sir. Tanasapsap api manaw. Saan ka nagrason? Talaga abay yun nabad kang agunggunay.
Awan ti Sir Bim ang masusweldoan. Senyorita, pasensya kayon. Saan to na maulit? Ipatan niyo ko man tibok ko. Nagsakitan. Anya ti mapaspasamak dito. Iha, ibatam tibok ni Imang. Bayo na ba't nga min day takay tulong, mama? Mala daw ako iti pagadalan. Ngam di na pala na plancha ti uniform ko. Ado nga minti impaaramid ko itay kan ko, ana. Imang, mapan mon iplantya ti uniform ni Julia. Wan, madam. Imang, pasensya ka lako man iti anak ko, ha? Saan ka amadanagan tabi nagbaga akon? Nauyong kanyak ti anak yo, madam. Agpaiso anaanos kayo kini Sir kanyak. Ngam kon maanusan ni Senyorita Julia. Iso akayat kun tagpakada. Agawid akon igay probinsyami. Oray narigat ti panagbiag may jay. Ngam awan mang kabkabil kanya. Pangaasim, saan ka kumapay a pumanawa? Saan ka amadanagan? Kasaritak manan ni Julia. Ibagam lang kanyak nung kabilan na kamanan, ha? Sige nga rod, madam. Sa anak pa'y nga gawid. Ipagpagapok kada kayo kini Sir. Agyaman na, Imang. Ado nga min, ti problema mi itakan ni Sir mo. Mabori-bora na klaunay. Iso adyak kayat nga igiddan mo, ti pumanaw. Julia, mabalin ka tingag sa arita ta. Anya ti pagsaritaan ta, mama? Agpakpakada ni Imang nga agawid. Gapo iti kanayon apan ang kabil mo kankwana. Di namat ngamin amutyar aramiden na, mama. Iso akas jay, makabil ko. Bayan yun apumanaw. Mangbirok kayon iti kasukat na. Saan analaka ti agsapol iti katulong, iha? Ni Imang ti kayat ko, gaputan na bayagan kada tayo. Amukon ti ugali na. Ang mga numakaala tayo pa'y kititi agtatakaw ababaunan. Kasano tayo nga rudan no pamanawan ni Imang? Nakisarita akan kwa na ano mabalin, saan pa'y apumanaw. Kat kinunana saan apumanaw, no sardengam akabilan. Ambisyosa akatulong? Iha, ano sa mo ni Imang? Nariga ti agbirok iti katulong ita. Sige, mama. Ngamjak maikari asaan ko ang makabil. Nang rona, no adda iparamid ko addi na maaramid adagos. Bay ama, kasaritak ni Imang nga unaan na amin akasapulang. Pumanaw kami kaniser mo, Imang. Ada si kasun mi. Tung palamlatan nagiti amin nga ibilin ni Julia kan ka. No ada ibilin na kan ka, unaem nga aramidan. Wan, madam. Sa dino ka di ti papanan nyo. Mabayag kayo kade. Imang, ada ibagakan ka. Ngamawan sa bali apang ibagbakaam, ha? Ada pa nagdalag ko kan ka. Uray ka ni Julia. Saan mo nga ibagbaga? Wan, madam. Anya nga minday ta. Maluglog iti kumpanya. Nakasalda pa yan ti balay mi iti bangko. Kat no saan lata ang makabangon ti kumpanya. Sigurado nga agabang kamin to iti pagnaudan mi. Kat no kasya ti mapasamag, mabalin mo tumatan ti agawid. Kasta ka di, madam. Ala, idaw-dawat ko ang makabangon ko mati kumpanyayo, madam. Agyaman ak Imang. Alang arod, agpatuloy kamin kaniser mo. Hoy, babaunan. Agdalos ka iti kwarto. Wan, senyorita. Ita ka din. Wan! Di mo gamdan tagtakaw ka iti gamit ko. Adda aklaeng iti salas. Wan, senyorita. Pagbalinan pa'y ngagtatakaw. Kat manipod simra kakadakwada. Awan pa'y matinagtakaw ko. Ay, rugya kong dagdalos.
ang mga nukaungot naktumanin numabaybayagak. Ay! Ay! Ala! Nasagit ko ti bangbanglo ni senyorita. Nabuungan. Ay! Ano dyan tininag mo, ha? Sorry senyorita. Jack Ingagara. Nasagit ko ti bangbanglo yun. Tingin na nabangbang look. Awanan ka itibay nakatulong. Awan pa'y nasaya at nga aramid mo. Ay! Anay ko, senyorita! Uston! Pakawanandak ko man. Didak ipungot. Sang kumat ngayon gagara. Agyaman ka. Tanda umawag iti cellphone ko. Hello? When? Siyak nga rin ti anak da? Anya? Saan? Saan na na dayta? Oh my God. Kaduan na kama pa ni di ospital. Apay ka di, senyorita. Nadisgrasya ka no da mamakan, papa. Anya, kat kumusta ngay ka no ti kasasada? Delikado ka no ti kasasada. Anya, Diyak kaya tamapukaw ko dagiti dadakkel ko. Anya lang, ti mapasamak kanya. ay katang kararag ka, senyorita. Sige, imang, mapanta ni sa ospital. Mama, papa, kasanuog pa'y itan. Apaya pinanawan dakmat. Julia, amo kasaan mo pa nga mo. Amalugloge ti kumpanyayo. Anya? Awan na dakdakamat na kanya kakasta, uncle. Uray to'y balayo. Nakasalday ti bangko. Kat dakkel, ti utang dagiti dadakkel mo. Anya? Kasanuag paitan, uncle. Anya ti aramida. Siyak laangan tinabat-bati akab sa tinam. Isu nga umay kaagyan ije balay. Ang pasensyakan. Tasaan kang agbyag akas iti sigod a panagbiag mo. Anya ti kayat yung asawan, uncle. Tangay awan ti imbati dagiti dadakkel mo asa ni kwada. Tudi kat puro utang. Siyak ti mang bayad. Hangam, agtrabaho ka kada kami. Anya? No saan mo kayat? Makamu ka nga ron kadagiti utang dagiti dadakkel mo. Iti saan na mabayag. Umay ti tagabangko. Kat papanawan da ka dito'y balayo. Mama, papa, nakakaasyak matgaya man. Apaya pinanawandak. Kasano ba yung tibiyag ko itan? Imang, Jack impagarup anay lumlum gayam da mamakan papa iti utang. Pati ti balay, nakasalda iti bangko. Kinapudno na. Imbaga kanyak ni Madam Dagita, sakbay ama disgrasya da, senyorita. Yung pinagkarinak, nga awan sa bali apang ibagaak. Awanan sa bali apagkamangak. Kuna ni uncle nga iso timang bayad kadagiti utang ti dadakkel ko. Nga agtrabaho ak kadakwada. Anya? Awanan sa bali apagpilyak imang. Iso dalang matiam-am mo kakabagyan mi. Senyorita, padasam man nga ibaga kinangkel mo. No kayat dakmat nga alaon nga agtrabaho kadakwada. Sige, imang. Padasak nga ibaga. No jakla ipagpagapo kada ma'am cancer. Panawak ko man ni Julia. Ngam, apaya sumkan ti asik kan kwa na.
Kaya't ko makita ti sitwasyon na igibalay ni uncle na. Isuan na saysayaat, nudwa kami amapan. Sapay ko tao manugot ni uncle na. Ita taawanan da papakan mamam. Sumurot kan kanya ka balay. Uncle, mabalin ka ding umay kanuman ag trabaho iti balayo ni Imang? Apay, awan pag nagdan na? Kasapulan na kanu ngamin ti trabaho, Uncle. Sige, duha kayo nga ron nga agtrabaho iti balay ko. Ngem, jak kayat nga agsadot-sadot kayo. Tatno saan asayang ti pasweldok. Wan, Uncle, kat agyaman tay manugot kayo. Nagdakkel gayam ti balay ni uncle mo, Julia. Wan, Imang, nabakbak nang dangadayo ngam da papakan mama. Naglawat ti dalusan ta. Hoy! Saan kayong agmatidir dita? Bugyan nyo ti trabaho, tado pa ti trabaho nga ururay kada kayo. Ay, wan senyorito! Unay nyo ti agdalos, gaputan na bayagin nga awan ti nagdaldalos dito ay. Wan senyorito! Nagsakit ang tisikat ko. Nabambanog akon. Ngam saan mat amabalin ti aginana. Sapay nagungot-mat ni Mark akasinsin ko. Pasaray kabilin nakpay. Agrigrigat akon. Tawan matanda mamakan papa. Julia, Yep. isardeng mo pa ilang ti agmat. Iplanchampay ti coat ko. Wan insan. Darasem! Diya kaya ti agbayag-bayag, tagdardarasak. Wan insan. Inan-anom ti coat ko, ha? Awan na mo matrabaho! Kat nagdakkel ti binayadan ni Papa nga utang dagiti dadakkel mo! Kasano ka makabayad, ha? No tila agdadael ti paglaingam! Insan, pangasim. Isardang mo kumanti pa ng kabkabil mo kanyag. Pasensya kan, ta sa anak asanay iti kastoy at trabaho. Pues, mairuam ka itan. Gapot atong palbiag kan nga agbayad iti utang yo! Sus! Uray lalimitem ti ropam asinipat ti kasinsin mo. Kanayon nakamat ka nakabilang. Itala ama amiris ko, dagit inararamid ko kan ka, Imang. Pakawanan nagkuma, iti kinaranggas ko, hindi kan ka. Ay na, napakawan kan, Julia. Saanan aday tati panunutam. Sursurwom amin at trabaho. Tapno saan ka kanayon amaungtan. Wenno makabil. Imbag kanyak tanairwamak iti trabaho. Iso asanak amaungtan. Agnanayon ka din nakasto iti kasasaad ko, Imang. Kabilin daklatan, no adda pagbiddotak. Di ka madanagan. Saan ka mo't abaybayan? Nukas pangarigan takayat mo ti sumurot kanyak ijay probinsya mi. Isurot ka ijay. Ang sama, tagtalon ti pagbiyagan mi ijay. Awan ti naimas at taraon. Ngam at least, awan mang kabkabil kun ka ijay. No dakas ti ugalim, agbanag ka adakas. Isuan na saysaya at latta apilyan ti kinasayaat, tapno mailiklik ka iti pagdaksan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo, Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.